Umusirikare mukuru mu nzego z'umutekano za Hamas yavuze ko uyu mutwe witwaje intwaro wo muri Pakistan watakaje hafi 80% by'akarere ka Gaza. Minisitiri yirukanywe na Putin maze uwo minisitiri ahita yiyahura. Mwameje kukwifuriza kugira ibihe byiza wowe ukomeje gukurikira ibiganiro by'Ihumure TV. Aka kanya nje kukugezaho amakuru agezweho na amakuru yibanda hanze y'u Rwanda. Reka duhere muri Turikiya. Kuri uyu wa mbere Turikiya yavuze ko abasirikare barenga 10 bapfuye bazize ubumara bwa gaze metani nyuma yo guhura nabwo ubwo bari gusaka ubuvumo buri mu majyaruguru ya Iraq bashakisha umurambo w'umusirikare warashwe n'abarwanyi b'abakurdi mu myaka 3 ishize. Minisiteri y'ingabo yatanze umubare w'abantu 8 bapfuye bwa mbere ariko nyuma irawuzamura. Iyi minisiteri yagize iti abandi bane muri bagenzi bacu b'intwari mu gisirikare bahuye na gaze metane barapfa bituma umubare w'abapfuye ugera kuri 12. Reka mbibutse yuko metane ni gaze itagira ibara, idafite impumuro, yaka umuriro, ishobora gutera kunanirwa guhumeka ahantu ari nyinshi. Ku cyumweru minisiteri yagize iti mu gikorwa cyo gusaka mu buvumo buzwi nk'ubwakoreshejwe mbere nk'ibitero 19 mu bakozi bacu bahuye na gaze metane. Iyi minisiteri kandi ivuga ko abandi basirikare nabo bahuye na gaze mu buvumo bajyanywe mu bitaro kugira ngo bavurwe. Minisiteri yavuze ko ibyabereye muri kariya gace kazwi nka Clorock Operation Legion, aho baba bavuga kuri operasiyo ya gisirikare ku mutwe wa PKK cyangwa Kurdistan Works Party mu majyaruguru ya Iraq mu kwezi kwa 4 kwa 2022 hagamijwe kwirukana abarwanyi bari mu buvumo ku mupaka. Iyi minisiteri yemeza ko uyu musirikare bashakishaga umurambo we yiciwe mu gitero cy'iterabwoba. Amakipe yo gushakisha ibisigazwa bye amaze imyaka 3 ashakisha muri ako gace. Twerekeze muri Espagne tubabwire yuko ishyaka riri ku butegetsi muri Espagne rya Partido Socialista Obrero Español ryihanangirije bamwe mu bayobozi baryo bajya kwishyura indaya, ribateguza ko uzafatwa azahabwa ibihano bikomeye birimo no kwirukanwa burundu mu ishyaka. Ibi byatangajwe na Minisitiri w'Intebe wa Espagne Pedro Sanchez nyuma yuko muri bo hagaragaye amahano yagizwemo uruhare n'abayobozi bakuru. Bikekwa ko abo bayobozi bijanditse mu byaha bya ruswa ishingiye ku gitsina ndetse hagashinjwa gukoresha umutungo wa leta muri ibyo bikorwa bigayitse birimo no kugura indaya. Harimo n'uwitwa Santos Cerdán wari umunyamabanga muri iri shyaka akaba n'umwe mu nshuti z'akadasohoka za Minisitiri Sanchez. Mu byo Santos Cerdán ashinjwa harimo ibijyanye na ruswa, kwifatanya n'abandi hagamijwe gukora ibyaha ndetse no gukoresha umwanya afite w'ubuyobozi mu gufata ibyemezo bitubahirije amategeko. Santos Cerdán anashinjwa kugira uruhare mu manyanga yatumye ahabwa amasoko afite agaciro ka miliyoni 500 z'amayero atarabikwiriye. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko Santos Cerdán yari mu bambere bacuze umugambi wo gutanga ruswa yagera kuri miliyoni 5 z'amayero ku bayobozi batandukanye barimo n'uwahoze ari minisitiri w'ubwikorezi José Luis Abalos ndetse na Cardo Garcia wari umwungirije. Iperereza kandi ryagaragaje ko uretse gukoresha umutungo wa leta mu buryo butemewe, abo bayobozi banageraga aho bawukoresha mu nyungu zabo bwite zirimo no guhunga indaya y'amafaranga ya leta. Mu itangazo ishyaka rya PCOE ryashyize hanze ryavuze ko gusaba kwemera cyangwa gukora ibikorwa by'imibonano mpuzabitsina mu buryo bwo kwishyurwa bijya bihanishwa ibihano bikomeye birimo no kwirukanwa burundu mu ishyaka. Ni itangazo ryashyikirijwe na Minisitiri Sanchez wavuze ko niba kuba umubiri w'abagore utagurishwa ari ihame ridakuka tutazihanganira uwo ari we wese unyuranya naryo. Mbere y'iyo mvugo yamagana abagura indaya bo mu ishyaka ryabo, Minisitiri Sanchez yahuye n'ibindi bibazo bikomeye ndetse asabirwa kwegura. Hari nyuma yuko umwe mu bayobozi bakuru b'iri shyaka akaba n'inshuti ya Minisitiri Sanchez witwa Francisco Salazar nawe yagaragaye mu bikorwa bitavuzweho rumwe ndetse ahita yegura. Hari nyuma yuko abagore bo mu ishyaka rya PCOE bamushinjaga kugira imyitwarire idahwitse irimo gutanga ibitekerezo bikakaye ku myambaro yabo, kubasaba ko baryamana n'ibindi. Icyakora ubuyobozi bw'iri shyaka rya PCOE bugaragaza ko nta kirego bwigeze bwakira. Ibyo byose byatumye Minisitiri Sanchez asabwa n'abaturage ko yakwegura kubera uko gucudika n'abo bayobozi batavugwaho rumwe. Icyakora ababera ibamba avuga ko ntaho azajya. Twerekeze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump agiye kwakira abakuru b'ibihugu 5 ba Afurika hagamijwe kuganira ku mahirwe y'ubucuruzi. Abo bakuru b'ibihugu Perezida Trump agiye kwakira ni Brice Clotaire Oligui Nguema wa Gabon, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea Bissau ndetse na Joseph Boakai wa Liberia. Hari kandi Perezida Mohamed Ould Ghazouani wa Mauritania ndetse na Bassirou Diomaye Faye wa Senegal.
Urwo ruzinduko rw'abo bakuru b'ibihugu batanu ruteganyijwe hagati y'itariki 9 ndetse n'itariki 11 z'ukwezi kwa karindwi. N'ubwa mbere Perezida Trump azaba yakiriye abayobozi ba Afurika benshi icyarimwe. Perezida Trump abona ko Afurika ifite amahirwe menshi mu by'ubucuruzi ashobora kungukira impande zombi, akaba ashaka ko habanza kuganirwa kuri iyo mikoranire, ari nayo mpamvu y'uwo muhuro. Ibinyamakuru byinshi birimo na Reuters byanditse ko ubuyobozi bwa Trump bwagabanije cyane inkunga Amerika yahaga Afurika, buvuga ko ayo mafaranga adakoreshwa neza. Ibyo byatumye Perezida Trump n'ubutegetsi bwe bashyira imbaraga mu bucuruzi n'ishoramari n'uyu mugabane ku buryo bwungura impande zombi. Mu cyumweru gishize umunyamabanga wa leta ushinzwe ububanyi n'amahanga wa Amerika Marco Rubio yavuze ko Amerika iri muri gahunda yo guhagarika inkunga zishingiye ku bagira neza yatangaga mu ngeri zinyuranye, ahubwo igashyira imbere imikoranire n'ibihugu bigaragaza ubushobozi n'ubushake bwo kwifasha. Mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka, umudiplomate ushinzwe umubano wa Amerika na Afurika Ambasaderi Troy Fitrell yavuze ko muri gahunda nshya y'imikoranire na Afurika igihugu cye kigiye kujya gisuzuma abadiplomate bacyo kuri uyu mugabane hashingiwe ku masezerano mu by'ubucuruzi bashobora kugirana n'ibihugu barimo. Naho mu yandi makuru, umusirikare mukuru mu nzego z'umutekano za Hamas yavuze ko uyu mutwe witwaje intwaro wo muri Pakistan watakaje hafi 80% by'akarere ka Gaza, kandi ko imiryango y'abantu ku giti cyabo ifite intwaro irimo kuziba icyuho. Uyu mugabo ufite ipeti rya Lieutenant Colonel yavuze ko uburyo bwo kuyobora ingabo ndetse no kugenzura bwa Hamas bwasenyutse kubera amezi menshi y'ibitero bya Israeli byangije ubuyobozi bwa politike, igisirikare ndetse n'umutekano. Uyu musirikare yakomeretse mu cyumweru cya mbere cy'intambara yatangiye nyuma y'igitero cyagabwe na Hamas kuri Israeli ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10 kwa 2023. Kuva icyo gihe akaba yaravuye ku mirimo ye kubera impamvu z'ubuzima. Mu butumwa yahaye BBC bwinshi bw'amajwi ariko yifuje ko atamenyekana, muri ubwo butumwa uyu musirikare yashushanyije ishusho y'uko Hamas yasenyutse imbere ndetse n'uko umutekano uri gusenyuka burundu muri Gaza, aho uwo mutwe wayoboraga mbere y'amakimbirane. Mu magambo ye uyu musirikare yagize ati, reka dushyire mu gaciro hano, bisa nkaho nta gisirikare mu nzego z'umutekano, abayobozi benshi hafi 95% ubu barapfuye, imibare y'abakora bose barishwe, noneho mu by'ukuri n'iki cyabuza Israel gukomeza iyi ntambara. Uyu musirikare yakomeje agira ati, mu buryo bwumvikana igomba gukomeza kugeza ku iherezo, ibisabwa byose byaregeranijwe, Israel ifite imbaraga zo hejuru, isi iracecetse, ubutegetsi bw'Abarabu buracecetse, udutsiko tw'abagizi ba nabi turi hose, sosiyete irimo gusenyuka. Mu kwezi kwa 9 umwaka ushize, Minisitiri w'ingabo w'igihugu cya Israel yatangaje ko Hamas nk'umutwe wa gisirikare itakiriho, ubu yagiye mu ntambara y'inyeshyamba. Nk'uko uyu wayoboye ingabo muri Hamas abivuga, uyu mutwe wagerageje kongera kwisuganya mu gihe cy'iminsi 57 y'agahenge hagati yawo na Israel mu ntangiriro z'uyu mwaka, ivugurura inzego za politike, igisirikare ndetse n'umutekano. Ariko kuva Israel yasesa amasezerano y'agahenge mu kwezi kwa gatatu, yibasiye inzego z'ubuyobozi za Hamas zari zisigaye, bituma iryo tsinda risigara mu gihirahiro. Twerekeze mu Burusiya tubabwire yuko minisitiri yirukanywe na Putin, maze uwo minisitiri ahita yiyahura. Roman Staravovat wari minisitiri w'ubwikorezi mu Burusiya yiyahuye nyuma y'amasaha make yirukanywe kuri izi nshingano na Perezida Vladimir Putin. Urupfu rwa Roman rwamenyekanye kuri uyu wa mbere ku itariki 7 z'ukwezi kwa karindwi. Umubiri we wasanzwe mu modoka ye muri Moscow ufite igikomere cy'isasu ndetse hafi ye hari imbunda. Mbere yo kugirwa minisitiri w'ubwikorezi, Staravovat yari guverineri w'agace ka Kursk gahana imbibi na Ukraine. Amakuru dukesha RT avuga ko kwirukanwa kwe gushobora kuba gufitanye isano n'ibyaha bya ruswa yakoze kuva mu kwezi kwa kabiri kwa 2022 ubwo hatangiraga intambara ihanganishije Uburusiya na Ukraine. Uku kunyereza amafaranga yaragenewe gahunda yo kubaka ibikorwa remezo by'umutekano kwatumye abagera kuri 20 batabwa muri yombi, barimo Alexei Devod wari umwungiriza wa Roman. Dusoreze kuri iyi nkuru ivuga yuko inteko ishinga amategeko ya Suriname yatoye Jennifer Simon nka perezida w'iki gihugu cyo muri Afurika y'Epfo, bibu bwa mbere kiyobowe n'umugore. Byemejwe mu nteko yateranye ku itariki 6 z'ukwezi kwa karindwi. Simon yanabaye perezida w'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite. Mu matora y'abadepite yo ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatanu k'uyu mwaka, ishyaka rya Simon National Democratic Party ryabonye imyanya 18 mu nteko, mu gihe irya Perezida Chan Santok ucyuye igihe rizwi nka Progressive Reform Party ryabonye imyanya 17. Andi mashyaka mato yatsindiye imyanya 16. Nyuma ishyaka rya NDP rya Simon n'irya PRP rya Santoki ryemeranije gufatanya, maze bashyigikira Simon nka perezida mushya. Akimara gutorwa, Simon w'imyaka 71 yagize ati, ngiye gukora nshyizeho umwete n'ubwenge bwanjye bwose kugira ngo iterambere rigere kuri bose.
Mubyazaho agaciro Simoni yavuze ko birimo guteza imbere urubyiruko n'abaturage batabonye amahirwe ahagije yo kwiteza imbere. Mu magambo ya Jennifer yagize ati ndabizi neza ko inshingano zanjye ari nyinshi kandi zirushaho kuremera kuko ndi umugore wa mbere ugeze kuri uru rwego. Ntabwo nshaka kuvuga byinshi ariko ndabashimiye. Reka tujye gukorera igihugu. Santoki w'imyaka 36 ucyuye igihe yanenzwe cyane kutita ku baturage babayeho mu buzima bubi. Icyakora yashimiye umusimbuye agaragaza ko nubwo hari aho atubahirije inshingano ariko azibukirwa ku muhate we mu guteza imbere SNEM. Yemeje ko azakomeza gukorera igihugu mu buryo butandukanye na cyane ko afite inshingano zo kuba umudepite. Biteganyijwe ko Simon azarahira ku itariki 16 z'ukwezi kwa karindwi aherekejwe na Gregory Rusland uzaba vice president. SNEM yigobotoye ingoyi y'Abahorandi mu mwaka w'1975 akaba ari igihugu gikize ku mutungo kamere uturuka mu nyanja. Imwe mu mishinga yitezweho guteza imbere iki gihugu irimo izwi nka Grand Morgue, ni umushinga witezweho gutangira umusaruro w'ibikomoka kuri peteroli guhera mu mwaka w'2028 uzajya utanga hafi utugunguru 220 twa peteroli ku munsi. Ndagushimiye cyane ukomeje gukurikira ibiganiro by'Ihumure TV ndetse n'amakuru meza tuba twaguteguriye. Njye waguteguriraga aya makuru nitwa Elize Dusabe, ukomeze kugira ibihe byiza.